สวัสดีครับ สวัสดีคืนวันเสาร์อีกครั้งหนึ่งนะครับกับเวลาประจำของเรา2 ทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็เกมประจำของเราครับเกมGenshin Impact สำหรับวันเสาร์นี้นะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับเพียวกับอัลฟาแบล็กแคทปีสเตมเมอร์มารายงานตัวแล้วครับผมเย่ก่อนอื่นผมหิว ผมขอกินขนมปังแป๊บหนึ่งระหว่างแกะขนมปังวันนี้สิ่งที่เราจะทำนะครับก็ถ้าเห็นจากตัวของไตเติ้ลนะครับก็คือวันนี้เราจะมาเคลียร์เนื้อเรื่องกันซึ่งก็ไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องของซูเมรุเนี่ยมันจะยาวขนาดไหนอย่างวันไหนนะวันพุธ อย่างวันพุธเนี่ยเราก็เคลียร์ไปบ้างแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาต่อที่เรื่องกันโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานั้นเราไปกันเลยอย่างที่บอกครับวันนี้ไลฟ์เนื้อเรื่องตรงนี้อาจจะแบบว่าสคิปไปบ้างนะครับเพราะว่าทุกคนน่าจะดูมาจากไลฟ์คนอื่นแล้วล่ะโอเควันนี้ของกินเราเกือบหล่นวันนี้ของกินเราเป็นอะไรเนี่ยขนมปังโฮลวีตไส้ปูอัดมายองเนสนะครับผมว่ามันอร่อยดีไหนเนี่ยตรงนี้เปล่าอุ้ยข้างล่างครับในถ้ำอ๋อโอเคครั้งที่แล้วเราค้างกันไปที่ว่าจะเข้าดันเจี้ยนใช่ไหมแต่ว่าเราพักไลฟ์กันก่อนจะน้องเขาร้องเดินตุงแต่ตุงตุยถ้าตกใจน่ารักมากเลยHypatia, are you alright? There's no way we can get her to eat in her current condition. เราจะอ่านกันไปแบบไวๆนะครับ
ดี๋ยวนะผมปรับเสียงแป๊บนึงเดี๋ยวผมปิดเสียงเกมก่อนเอ้าเรากดLC setting ไม่ได้ลืมไปว่าเขาดันเจียนมาบอกมาก How things out here end up looking like this? What happened? And where are we? เสียงเครื่องปรับอากาศไม่ใช่ปรับอากาศเครื่องกรองนะฮะมันจะได้กลิ่นอะไรบางอย่างแล้วมันก็แบบวืดขึ้นมาเลย Really? อืมประตูแห่งการคืนชีพ Wow. ว้าว This place is huge. This place is I knew there's huge something off about that cave. Let's think of a way to get over there and have a closer look. Who knows? Maybe we'll find a lead of some kind. The wind knows me. เห็ดเด้งดึงในดันเจียนแนะนำเกมเพลย์บางครั้งจะพบกับเห็ดเด้งดึงแบบนี้ในดันเจียนของซูเมรุด้วยเหตุผลบางอย่างที่ค่อนข้างพิเศษและยังไม่มีใครร่วมรู้เห็ดชนิดนี้ไม่ได้เป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิต3สถานะฮะแล้วยังไงต่อโอ้นั่นหรือเปล่าอืมหรือเราต้องใช้อะไรอ่ะใช้ไฟไม่สามารถจัดการทีมได้หมายความว่าอย่างไรเรามาจากทางไหนโอเคเห็นแล้วต้องกดตัวไหนนะ ทุกทีแล้วนั่นคืออะไรเราไปทางนี้ก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวลองไปทางนี้ดูแล้วกันโอ้นี่มันเขาวงกตหรือเปล่าเนี่ยไปทางนี้เราเจอกับอะไรย้อนกับทางเดิมเปล่าอันนี้น่าจะขึ้นไปข้างบนได้อีกนะเราลองขึ้นไปอุ้ยลืมPrimeval Rosin ในดันเจียนของซูเมรุบางครั้งจะพบได้กับ Primeval Rosin และเส้นทางที่ถูกปิดผนึกเกี่ยวข้องออกมาหลังจากที่ว่าอันนี้แล้วหมายถึงอันเนี้ยเหรอน่าสนใจแสดงว่าหลักๆคือเขาให้เราค้นหาตามนั้นนะฮะทางนี้ใช่ไหมว้าว whatฮะ
นี่มันอินาซึมะไม่ใช่เหรอ Suddenly change. เดี๋ยวนะ อันนี้มันเอ้ยคือในอินาซึมะนี่บ้านมันเป็นอย่างนี้ทั้งหมดหรือเปล่าหรือว่านี่มันบ้านของของคาซึฮะเอ้า what อู้น้ำสวยมากเลยอะ เปิดดับเบิลจัมป์อีกแล้วครับบอ One with nature. ขาดอีกหนึ่งนะฮะโอ้นั่นกล่องและใช่ครับเมื่อกี้ผมเปิดแดดอีกแล้ว ยังไม่ชินโอ้ Into the wind. Let's light it up! The wind knows me. นี่คืออะไร โอเคว้าวไม่ตาผมนะพลาดสวัสดีคุณพลครับสวัสดีครับเอ๊ะทำไมเมาส์ขยับไม่ได้ อ๋อ โอเคเก็บอุ้ย what ฮะเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ มันแบบมีอะไรพิเศษหรือเปล่าวะไม่อ้าวเอ๊ะ Light it up! แล้วนี่มาเร็วกว่าดาบเลยเหรอใช่ครับ มาเร็วกว่าดาบอีกโอ๊ยเอ๊ะถูกทางไหมเนี่ย อ๋อ โอเคOff we go! โอเคอีกแล้วโอ้ดันเจียนซูเมรุนี่มัน Here. This place is Black. getting weirder by the minute. Hey, what's the matter? อ๋อ You don't แล้วเอา look ของ so good. แล้วเอาแบบเกมเพลย์ดันเจียนเนี่ยเสือว่ามันเล่นด้วย โอ้ my god มันต้องทำไงนะตรวจสอบลานตรงอ๋ออ๋อโอ้โอ้โหภาพโอ้
โอ้โอ้มันกลายเป็นภาพวาดเฉยเลย คืออะไรอ่ะอ๋อแสบตาก็คือโอ้เอา The Abyss Herald! What are you planning to do in this strange place? Strange place. Plotting. ต้องสู้อีกแล้วเหรอ ได้เลย ได้เลย Come into being. This is order. Teamwork is dreamwork. As one with wind and cloud. One with nature. Burst forth. Moments of birth. Stabilize. Let's light it up. ผมชอบเสียง Battle Music ของเขาของซูมิรุมากโอ้แป๊บนึงนะวุ่นวายไปหมด Huh? Why can't we beat this guy? Oh, Paimon doesn't get it! We faced others like him before! What's wrong this time? Traveler. Though you may have managed to avert countless crises before, your good fortune was bound to end sooner or later. It's time you realize how weak and powerless you really are. ฉันจะไม่ยอมแพ้ทีนี้แน่ฉันต้องต้องตามหาน้องสาวของฉัน Oh, pitiful traveler. Are you really so ignorant? Or are you just living in complete denial? Her Highness has long since forsaken you. Your meager existence in her eyes is that of an annoying bug, only to be stepped upon. The bonds of love and family which drive you to find your sibling are utterly gone. Your journey is meaningless. But don't you fret now. Today will be... อ่ะสู้ต่อเหรอ มาดิได้ใช่ไหมไม่ใช่เหรออ้าว โอ้ออกไปข้างนอกแล้วนะฮะโอ้กลับมาที่เดิมแล้วเมื่อกี้คือฝันเหรอ What do we do? Oh, there she is! Quick, let's see how she's doing. So sweet. Well, the good news is that she's still conscious. Hey, why'd you drop her food on the floor like that? Oh, guess that makes sense. She does look kind of rough at the moment. Anyways, we can talk about this later. แปลก Whoa, wait a sec. Look at all this fruit lying around her. We can put that to good use. Who is there? Tainari, is that you? Huh? It's okay. You can relax, Hypatia. Tainari sent us here to bring you some food and more.
ทานาริมอบจดแบบน้ำจดหมายของทานาริมอบให้ I see. So, you're friends of Tainari. I apologize for all the trouble I've caused you. I'm grateful that you came so quickly to save me. You even brought all this fruit. Well, actually, we didn't bring the fruit. It was already here when we arrived. We were kind of wondering about that, actually. When we found you here, there was all this fruit lying around and even some juice dripping from... Oh, really? I seem to understand now. All เพื่อน the บ้าน fruit was likely Double quote, from เพื่อนบ้าน my neighbor. Your neighbor? You mean there's someone else living nearby? Oh? So you're able to see ชี them วิตที่เหมือน too? กะหล่ำปี ทำไมเกิดเป็นกะหล่ำปีล่ะ Wait, hold on a second, traveler. You say that before we arrived, you saw some mysterious creature and suddenly had a strange dream? Isn't that a little too crazy to believe? No, I actually do believe what the traveler is saying. I myself had a similar experience once before and ended up scaring my timid little neighbor here. You needn't worry. They mean you no harm. They only dragged you into the dream because they hoped to buy themselves a little time in order to scurry away. ดึงเข้าไปในฝัน Hypatia, just what kind of creature is your neighbor exactly? I'm not sure what it's called, to be honest. But I do know that they have some sort of deeper connection with the den. I know this because the first time I saw them was also the exact day my consciousness was able to form a connection with Ermin's soul. Even after I opened my eyes and stopped meditating, my heart was still pounding, and my mind was racing with all the knowledge that I had touched. And at that very moment, I suddenly noticed a small figure at the opening of the cave. ผมไปหา In บาง my อย่างเดี๋ยวผมมา curiosity, I began to walk over to the creature. They must have already been used to me living in the cave, because they didn't seem to mind me approaching them. They just kept doing whatever they were up to. เคครับผมกลับมาแล้ว เมื่อกี้มีสิ่งมีชีวิตบางอย่างผ่านหน้าไปก็เลยต้องไปเคลียร์มันก่อนโหตกใจมากโอ้โหโอเคหุยขนลุก โอเคกลับมาที่เคจิของเรานะครับ It wasn't until I crouched down next to them that they suddenly realized that I could see them.
And then I had a dream. By the time I came to, they were nowhere to be seen. I was convinced they'd never show up again. But sure enough, I saw them nearby a few days later. And they weren't alone. I feel like they aren't as afraid of me as the first time I approached them. But I never would have expected them to save me. เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจจริง Yes, no doubt about that. By the way, Tainari mentioned in his letter that you had questions for me regarding Irminsul. ๆ อุ้ย เสียงท้อง Sorry about that. ถ้าเราหิว Sounds like just drinking juice still isn't quite enough for my stomach. ขนมปังฮอทดอกไส้ครีม ใช่แล้วครับ วันนี้เรามีขนมปัง2 อย่าง Well, if somebody hadn't dropped the food earlier. Anyway, looks like we'll need to prepare something ourselves. Besides, ไปม่อนก็เห็นเธอหิวตลอดเวลาไม่ใช่เหรอ Let's eat first and talk about Irminsul later. All right, we're up, traveler. Today's menu will feature sweet madame and a radish veggie soup. You'll love them, Hypatia. They're our specialties after all. Sounds good. I've never tried any dishes from other nations before. I certainly look forward to it. It's been so long since I've had a decent meal, too. To be honest, the last time had to be when Tainari came to visit. โอเคครับทำอาหารบนกองไฟเมื่อไหร่กองไฟวะ อ๋อ ข้างนอก แต่ไม่จุดให้เราด้วย อุ๊ย ผมอยากทำไอ้นี้เพิ่ม เดี๋ยวเราทำได้น้อยสิเปลี่ยนอันแล้วกันปกติผมจะทำไอ้นี้ แต่ว่าเบอร์รี่เราหมดนะฮะมันเปลี่ยนเป็นปลาใช้เยอะจังเลยวันนี้ก็ใช้เบอร์รี่ทำไมของหลายอย่างถึงจะวัตถุดิบเยอะจังเลยไม่ค่อยทำแล้วกันของเราไม่อยู่ทำอาหารมันก็เขาบังคับให้เราทำมา Adventure time. ทำอะไรให้กินดีอ่ะเอาของที่คาซึฮะชอบแล้วกันนี่ครับของที่คาซึฮะชอบที่หมายความว่าเราจะให้คนอื่นกินกับเราด้วย Off we go. อ้าวมันไม่ได้ Are มาครับ you เหรอ already finished cooking? เอ๊ะเอ้าเขาเราทำในสิ่งนี้อ่ะโอเคกินของแพงนะเรานะอ้าวไอ้บ้า All done. Let's use the empty box that Tainari gave us since we already watched it. Oh, it smells amazing. And the box is a nice touch too. Let's go serve this up and start eating. ไปทาง Adventure time. ก็คือเราแค่คุยกับเตา Are ก็ you พอแล้ว already finished cooking? เมื่อเราทำจริงๆก็ได้ Smells delectable. I'm truly thankful whenever I can enjoy a proper meal like this. ทำเพื่ออะไรเนี่ย Even though everything you mentioned was in Tainari's letter, it's still hard to believe you were able to connect with Irminsul immediately after smelling Spiritborn eel for the first time. It took me nearly 3 years before I could do so. And everyone at the academia even lauded me as a genius.
You should know that some researchers spend their entire lives without ever successfully connecting with Irminsul as you have. So why does this incense allow people to connect to Irminsul? The ingredients used to make spirit-born ale primarily consist of plants created by Greater Lord Rukkhadevata. These special ingredients are conducive to heightening our senses to the Dendro Archon's power. Since the root of the Dendro Archon's power lies within Irminsul, we can occasionally tap into her powers to peer into the depths of the earth. เหมือนจะเข้าใจ Naturally, anyone who can establish a connection with Irminsul in their first ever attempt must be a person of great understanding. Makes sense. But Paimon's got a question. Why was he sensitive to the smell of those plants for such a long time? That was primarily due to his body's unique constitution. Stimulated by the incense, he could perceive the Dendro Archon's power and experienced a sensory overload, hence the adverse reactions. Taking in any scent similar to the ingredients of spirit-born ale would cause adverse effects. Not to worry though, it appears you've already fully recovered. Technically, your body should still be sensitive to the powers of the Dendro Archon, but unless you're using intentional meditation techniques, the scent of spirit-born ale should no longer trigger such reactions. Whew. Well, that's a relief. พอจะ I เข้าใจ must ได้ admit, I am quite envious of your abilities. Even if it meant suffering from pounding headaches for the rest of my life, I'd consider it worthwhile so long as I could connect with Irminsul at will. Whoa. You're really serious about this whole thing, aren't you? I am a researcher after all. As a member of the Ritaoist Darshan at the Academia, my main area of research is the stars and their connection to the fate of living beings. But there is still so much we don't know, especially regarding the mysteries that lie in the starry skies. Which is why I must turn to the all-knowing Irminsul for answers. If only my perception wasn't so limited. Unfortunately, I cannot guarantee that my every attempt to attune with Irminsul will be successful, or that doing so will leave my consciousness intact. I am currently in the stage of training known as Satyavada life. Many researchers in Sumeru have lost their minds while seeking to attune with Irminsul during this stage. Sages have said that Irminsul contains divine knowledge, and touching such knowledge without the proper preparations and abilities will only lead to one's mind caving in on itself. That's why we meditate alone. We need to ensure that our minds will be calm while minimizing the possibility of involving anyone else. Whoa. So knowledge from Irminsul can be super dangerous. Aren't you afraid of the risk, Hypatia? Of course I do. Especially during nights that are pitch black with no moonlight, and dead silent without even the sound of insects. However, I've been feeling เฮ้ย better as of น้อง late. น้องแบบว่า I don't ซ่อน get ตัว as อย่างไร scared anymore knowing that I have a little neighbor living nearby. I believe that being able to see them is a sort of blessing from the Dendro Archon. But what's strangest of all is that they're clearly an envoy of the god of wisdom herself, and they have the curious power to make people dream. What's so strange about that? It doesn't sound so out of place for a divine being, does it? Well, it's strange because nearly nobody in Sumeru can ever dream. เฮ้ Is that true? Yes, well, to an extent. Only children can dream in Sumeru. Adults, however, never do. The sages say that wisdom implies rationality, but that which occurs in dreams is often neither rational nor logical. Yes, if one struggles with anxieties, those emotions could influence their dreams. The fact that the people of Sumeru do not have dreams is seen as a blessing by the sages. They believe that Greater Lord Rukkhadevata, the god of wisdom, is keeping us away from the foolish delusions you encounter in your sleep. I was born into a family of scholars in Sumeru City. Ever since I was a child, my parents would always tell me that I'll know I've grown up once I stop dreaming. I studied hard, enrolled as a student in the academia, and went on to become a researcher. Sure enough, I never dreamed again.
But then, on the day I scared the little Aranara, I suddenly saw a dream again. It was incredible. Though I don't exactly remember what I saw, I clearly recall the feeling. I suddenly felt like I was a child again. Back then, I was foolish and ignorant as any youth would be, but I was free of fear. Maybe dreaming isn't as bad as we've made it out to be. Just be sure not to speak of this if you travel to Sumeru City. They'll look at you as if you've lost your mind. So, do you have any thoughts about the things he saw when he connected with Irminsul? Sorry, I'm afraid I don't have any answers as of now. All I can say is that what you saw is a memory contained within Irminsul itself. World forget me. What could that possibly mean? If only I could ascend past Satyavada life and begin Paripurna life, I might have some more answers for you. If you two are ever in the area again, please be sure to come and see me. There's no need to be thanking me. You two are my saviors. Besides, I'm already looking forward to tasting some more of your cooking. ตอนแรกผมว่าจะข้ามแบบสคิปเนื้อเรื่องแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเนื้อเรื่องน่าสนใจมากเลย ก็ได้สคิปเลย Ask her some questions. Paimon thinks it's about time to head back to Gandharvaville. โอเคครับตอนนี้กลับไปที่วินเลจกันผมไม่ได้เปิดวาร์ปเยอะแยะเลยมาอยู่ใกล้ขนาดนี้เราไม่ต้องวาร์ปก็ได้มั้ง Off we go. สักครู่นะครับโมเดลอาจจะแปลกๆนิดนึงโอเคน่าจะกลับมาแล้ว Benny's adventure team, assemble! ตอนนี้แบบผมยังไม่กล้าที่จะเดินไปไหนไกลเพราะว่าซูเมรุไม่ใช่ซูเมรุยังไม่ค่อยชินกับแมปซูเมรุเท่าไหร่ครับเพิ่งเล่นได้แค่ไม่กี่ครั้งเอง Adventure time! อาจจะต้องแบบจำเส้นทางซะหน่อยละแมปก็ยังเปิดไม่ครบเลยคุณดูดิ ผมว่าจะค่อยๆไปตามเนื้อเรื่องแล้วค่อยเปิดแมปไปอะไรอย่างเงี้ย Think about it, Tainari. Refusing to join is tantamount to burying your head in the sand. I understand that you're a forest watcher and that it's your duty to combat the effects of withering zones. But isn't it evident that such work is not a lasting solution to the problem? As Sage Kage clearly stated, your presence and guidance in Sumeru City is pivotal in finding a cure for Irminsul. How could you possibly refuse? Keep your emotions in check, Gulam. Let's at least listen to Tainari's reason for declining. We're here to invite him to the academia, not to cause a scene. Sage Kage, I am truly honored that you came here in person, but I'm afraid I must still decline your invitation. I am merely a forest watcher. How could the great minds of the Haravatat have any need of someone like me? Well, it turns out that your refusal letter had some implications on your master's reputation. He is a... I see. Huh. อ่า And I figured that given his จะเป็น temper, วิดีโอ he would ที่ come here เป็ and น berate me personally. เป็นเทรลเลอร์ของทานารินะครับก่อนหน้านี้ที่ว่าเขียนจดหมายเสร็จอาจารย์ไป Tainari, your master is an integral part of this effort. And what exactly does ตัว my นี้จะขอสกิป master ห need น่อย of นะ me, Sage Kage? ครับ You'll ผมอ่านจ know บแล้วก็ once สกิป you've เลย arrived in Sum- And how long will I be required? There's no... Do you mean to tell me that despite coming all the way here to Gandharvaville, you still can't If that's the case, then I'm afraid I cannot give you... Tainari, but you... So be it. Come, Gulam, we're leaving. โอเค
ทำซีนเดินแบบเดินสวนให้เราด้วย Tighnari, what was that all about? It's nothing. Some people from the academia wanted me to go to Sumeru City to assist them with a project. But all that can wait. How did things go with Hypatia? It was quite the eventful trip, but the main thing is that... Very good. Now that the traveler has made a full recovery, there shouldn't be any reason for you to... That's right! We want to meet Lesser Lord Kusanali and ask her for advice. Sorry. I'm afraid I don't have any advice for you. Well, do you at least know anyone we can... Let me think. My trips to Sumeru City have been fairly short. How about this? I'll write you a letter of introduction that you can give to a researcher. Also, when you enter Sumeru City, you'll probably end up receiving something like this item here. เขียน What is it? จดหมายให้ It's called an Akasha Terminal. It's a tool produced by the academia that utilizes the legacy of Greater Lord Rukkhadevata. Some say that this very... Needless to say, this device and its usage fall under the academia's expertise. So... Great! Next up, Sumeru City! โอเค next step to Sumeru City yeah let's go Before อ๋อ that, ใช่ต้องไปบอกลาโค That's right. โครเล่โคเล่ก่อน we have something important to say to Kale before we leave. Is she... Yes, she's doing much better. After being confined to her bed, she knew you two would be leaving soon, so she must have wanted... Thanks, Tighnari. All right. Farewell. And good luck to you both. farewell โอเคครับไปเดินทางสู่เมืองเดี๋ยวสิต้องไปหาโครเล่ก่อน แล้วก็ใช่บอกลาโครเล่ก่อนนะ I've been waiting for you two. Never mind. I guess I should just wish you two a safe and successful journey. Thanks for waiting here just to see us off, Kale. We're headed to Sumeru City. Don't worry about me. I can take care of myself. My condition won't be getting in the way of my duties. I want to be a forest ranger after all. It's up to me and the others to protect the rainforest here. And, I'm sorry. I should have told you both about my condition when we first met. I just wanted you two to treat... But I guess now I understand that the most important... There's no need to apologize, Kale. We're probably still gonna worry about your condition, but that's because we're friends. Thank you. That means... Oh? What? It's my recipe for pita pockets. Pita I told pocket you that I'd give you a อ่า copy, remember? My handwriting is a little, messy. Yay! Thanks, Kale. I hope that whenever you eat them, you'll both... Well then, I, trainee Forest Ranger Kale, bid you both farewell. Please visit Gandharvaville again. The Rangers will always be ready to assist you here. โอเคครับ เราบอกลาโคเล่เรียบร้อยแล้วพร้อมกับได้สูตรอาหารพิตาพ็อกเก็ตมา ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือ ออกเดินทางสู่ซูเมรุซิตี้นะครับ อันนี้มาทำอะไรนะ อ๋อwhat that จะบอกนะว่าเราต้องยิงธนูใส่กันเหรอวายคือ มันก็บังคับให้เราใช้ตัวธนูเนาะอ้าว Join me on an adventure in ages. เซฟทีมไปก่อนแล้ว แต่ว่าลืมใช้ทีมเห็นป่ะอ้าวโอเคเข้าใจพัซเซิลนี้ครับ Now I just need to get my hands on the rest. มีเควสโลระหว่างทางเดี๋ยวคิดว่าน่าจะแวะไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คืออะไรเอ่ยมันบังคับเว้ยเฮ็ดโอ้โห
ดกลิ้งเมื่อกี้สังเกตว่า คนในซูเมรุนี่สามารถแบบว่าเอาตัวเข้าสู้กับมอนสเตอร์ได้ด้วยในขณะที่แบบว่า ประเทศเมืองอื่นก็คือแบบว่าอยากเข้ามานะอะไรอย่างเงี้ย อ้าวอยู่ดีก็เข้าบทเควสเสริมย่อยเสริมเฉยเอาล่ะจะจบไหมเนี่ยซูเมรุวันนี้ เอาพื้นที่ตรงนี้กดสคริปต์นะครับตรงนี้Let's light it up! Colors of one with nature. Clouds high, the birds call, the wind knows me. อันนี้เราฟันได้ใช่ไหมหรือว่าต้องทำไงก่อนเอ๊ะโอเค Tidal wave. Bring it on. หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้ว No time to lose. โอเค ชูมโบรมันบินอะไรเนี่ยโอเคเมื่อกี้มันมุมไหนนะนี่เหรอมีอะไรอ่ะพาเรามาจุดเทียบก่อนหรือเปล่าต้องทักทายไหมทักทายก็ได้จะจบไปได้ยังไงวันนี้ผมว่าควรเปลี่ยนเพลงนะมันควรจะเป็นเพลงนี้นะ
ถ้าจะเล่นขนาดนี้ผมว่าใช้เพลงนี้ดีกว่าอ๋อจบแล้ว ไวจังโอ้ยโทษเดี๋ยวถ้าจบตรงนี้แล้วเราไม่แวะเควสโลกแล้วรู้สึกว่าใช้เวลานานมาก กว่าจะเดินทักทาย อ่าอย่างแล้ววันนี้ผมก็อยากจะเข้าซูเมรุแล้วก็เคลียร์เควสภายในรู้สึกว่ามันอีกนานแหละอีกไกลเลยอะเรายังต้องเจอกับอีกหลายคนนะฉะนั้นตรงนี้เควสโลกเราไว้ค่อยมาเคลียร์ทีหลังดีกว่า สคิปเลยนะครับไม่งั้นวันนี้เรายาวแน่เรายาวแน่จบทีไม่ไปแล้วจะไปทำเวทหลักลาก่อน No time to lose. Yep. อ๋อกดผิดแต่ว่าตรงนี้มันพัซเซิลเราขึ้นไปเปิดสวาร์ปก่อนแล้วกันนี่ไงเจอแล้ว โอเค Now I just need to get my hands on the rest. โอเค No time to lose. เปิดสวาร์ปครับเปิดสวาร์ปนี่อะไรอ่ะไซตุนพีชเหรอดีไซน์เหมือนชมพู่เลยปึ๊บปึ๊บโอเคจุดชมวิวเมื่อเห็นปัญญาทั้งปวงโอ้มุมนี้มองเห็นเมืองโซเมรุNo time to lose. ได้ Happy to oblige. อันนี้ของอัลเบโดไปไหนเนี่ย Coming to be. Into the wind. ทำไมมันยังมีเสียงอ๋อ Even better than I imagined. It's my lucky day. เปิดท่าเรือก่อนนะฮะเปิดท่าเรือก่อน
ขโมยของชาวบ้านโอ้โหค่อยเก็บนะค่อยเก็บOff we go. Adventure time. เข้าสู่เมนูกันนะครับโอ้มาถึงก็มืดแล้วอุ๊ยสวัสดีคุณเปปปี้แบงค์ครับสวัสดีครับยินดีรับนะครับเมื่อกี้ยังมืดอยู่เลย Sumeru City! We finally made it! ทำไมมันมีซับ ซับอันเล็กตรงนี้ด้วยซูเมรุซิตี้เมืองซูเมรุซิตี้ Oh, did you see that? When those people entered the city, something on their heads lit up. One moment, please, you two. It appears this is your first time visiting Sumeru City. Oh, yeah, that's right. But how did you know that? Because there's currently no information on either of you in the Akasha. ก็ใช่ไม่ No ก็เหมือ need น to คุณ worry, that won't prevent you from entering the city. In fact, the Academia conveniently provides each traveler to Sumeru City with a device. เพื่อเมืองอำนวยความสะดวก Perhaps you two have heard of the Akasha before. It's our beloved Greater Lord Rukkhadevata's lasting legacy, a treasure trove of collected knowledge. After centuries of tireless research on the Akasha, the Academia created one of its most ingenious inventions, the Akasha Terminal. As long as you are within Sumeru's borders, you may use an Akasha terminal to connect directly to the Akasha and access any knowledge you need. I should mention that due to technical limitations, the operation of Akasha terminals will be much smoother and more effective in large cities such as Sumeru City and Port Ormos. เป็นลมแบบเครือข่ายการสื่อสารภายในอะไรเงี้ย Oh, so this is the thing that Tainari was telling us about. It sounds pretty amazing. You two are quite fortunate. Until recently, it was standard practice to only issue Akasha terminals to outlanders who spent an extended amount of time in Sumeru. However, this policy was recently changed, and now all travelers are issued one upon arrival. Here are your Akasha terminals. Please handle them with care. It kinda looks like a leaf. To activate it, simply hold it in your hand and say the following phrase to yourself. May the mighty God bless us with their voice of wisdom. แค่เอามันวางไว้บนฝ่ามือแล้วพึมพำว่าข้าขอสดับฟังเสียงแห่งปัญญาของเหล่าทวยเทพว้าวต้องจดคำนี้ไว้ไหมเอาไว้แบบว่าเวลาเราจะใช้เราก็พูดคำนี้โอ้โหโคตรเท่เลย เดี๋ยวนะกระดาษอยู่ไหนแล้วปากกาอยู่ไหน ช่างมันแล้วกัน Oh, since this little doodad lets you access knowledge, maybe we can use it to find a way to meet Lesser Lord Kusanagi. Let's give it a try. May the mighty God bless us with their voice of wisdom. ข้าขอสดับฟังเสียงแห่งปัญญาของเหล่าทวยเทพว้าวโหโคตรเท่ Whoa! Just now, โอ้โห something clicked, and Paimon suddenly knew how to use this thing. โหโคตรไฮเทค All we need to do is Wow. concentrate on what we want to know, and bam! You get it. Oh, that'll come in real handy. เป็นเมืองที่โคตรไฮเทค Exactly. That is the power of the Akasha. And with that, let me officially welcome you both to Sumeru City. May the wisdom of the Dendro Archon always be your guide. Okay, now that we're in, we can check the Akasha about Lesser Lord Kusanagi. Let Paimon try. 500 years ago, the sages found a newly born deity from
from within some scorched ruins. The deity now resides in the sanctuary of Suristana. Seems pretty similar to what Kali was telling us. Okay, next, let's concentrate on asking how to meet her. Huh? Paimon doesn't sense anything. Oh, come on! Focusing on this question feels like when you have something you're trying to remember and it's on the tip of your tongue but you just can't think of it. น่าจะอารมณ์แบบว่าเป็นคำถาม Paimon's ที่ brain is exhausted. ที่เขาไม่ให้เราเข้าถึงอะไรอย่างเงี้ย Oh, smart idea. But what are you going to ask it? อย่างไม่มีเงื่อนไข Huh. Could it be because we're Outlanders and we've only just arrived in Sumeru? You know, maybe we're not qualified to receive an answer to this sort of question or something. อืม You too? Uh-oh. Paimon's getting all teary-eyed all of a sudden. It feels like the people of Sumeru really miss their Archon. Well, seems no matter which way we try, we can't find anything that'll... He's from Sumeru and even has a position in the... โอเคจะเหมือนว่าเราจะไม่ได้ข้อมูลจากอุปกรณ์ตัวนี้เลยครับก็แบบว่าเราเข้าไปหาคนที่ในสถาบันแทนแล้วกัน Let's head over and have a look. Hello, are you Rohawi? Yes, that's me. Can I help you? Great. You see, Tainari sent us here and... What? Tainari? Please, there's no need to say anything, really. Sure, I admit that the article I published last month wasn't my best work, and... Here, this is a letter from Tainari. Oh, let me see. Seems even Tainari acknowledges my innate ability for procuring information. We want to meet with Lesser Lord Kusanali. Do you know a way we can do that? You mean you want to meet the Dendro Archon herself? This isn't exactly my area of expertise, but let me see what I can find in the Akasha. Sorry, the Akasha โอ้ didn't แม้แต่คนซู respond เม to my รุ query. ก็ไม่ตอบสนองนะครับ What? You too? But what about your ability? Well, as I said, this isn't my area of expertise. I am but a lowly researcher. So all I know is that ever since Lesser Lord Kusanali returned to Sumeru, she's never left the... Huh. Didn't expect her to... The Dendro Archon is somewhat of a recluse. Perhaps she just doesn't want to entertain visitors, which would explain the lack of information in the Akasha. Aw, but then what can we do? No need to worry just yet. I'm only hypothesizing here. You could certainly try asking around and see if anyone else has ideas. And besides, you two should consider the bright side of things. Not being able to... In this world, there will always be information you cannot obtain from the Akasha and things you can never accomplish. Take me, for example. It's a miracle if my brain cells can spit out one paper every 3 years. Okay. Don't mention it. If you two ever want information about things like who's been promoted within the academia or relations between the 6 great sages, hey, come on. This is a... Oh, Paimon's expectations were... So what do we do now? If... Huh? Like who? มุ่งสู่ดวงดาวและก้นเหว โอเคครับมีคนหนึ่ง Oh, you're right! Catherine! The Adventurers Guild has... ต้องไปถามที่ไหนต้องกลับไปถามที่อินาซึมะหรือเปล่า ลงทางนี้อ่ะเนาะ How can my own brother say something like that about me? เธอพูดอยู่ทุกเมืองนะฮะ ไหนว่าเอ๊ะเลยเหรออ๋อข้างบน
ทเธอรีน Ad Astra Abyssosk. As Hello, Astra traveler in Episodes Catherine, we need your help with something. Understood. The Adventurers Guild is all. We want to meet with Lesser Lord Kusanali. You two wish to meet with Sumeru's Archon. อย่าบอกนะว่าก็ใช้อุปกรณ์เหมือนกัน I apologize, but I am unable to call up any relevant information in the Akasha. ขณะ I'm แคทเธอรีน also unable to ใน locate ซูเม any รุก็ใช้ pertinent information in อา my คาชา personal เหมือนกันนะครับ memory. Aww, another dead end. Well, Please do not worry. I may know of some in Sumeru. The Adventurers Guild does not serve as the vanguard of information. Rather, there are numerous active mercenary groups collectively known as the Eremites. เอร They ไม take ส์ on various contracts and work all across Sumeru, so they naturally accrue intelligence. An Eremite brigade called the Corps of 30 is in charge of Sumeru City's defenses. Not only are they the oldest, Core of 30? กลุ่มภาคี What a เทอร์ที่ weird name. ภาคีเทอร์ที่โอเค supposedly, they are named as such because their Asfand, an advisor with the Corps of 30, maintains good relations with the Adventurers Guild. Though he's already retired, if you'd like to get in contact with him, you can find him at the ป้อม Corps of ปรา 30's การ headquarters, เร็ก the ซ่า Citadel of Rexar. You're welcome. I wish you. All right, off to the Citadel of Rexar we go. โอเคป้อมปราการเร็กซ่าไหนอืมตรงนี้มีเทพอร์ตอยู่นะฮะน่าจะขึ้นไปบนเนาะไปทางไหนอ่ะ โอเคเวพอยต์เพิ่งขึ้นเปิดข้างบนเหรอ เราทำไงดีครับ เราจะแบบเราจะขึ้นไปเลยไหมหรือว่าแต่ผมอยากขึ้นเลยฮะอันนี้น่าเป็นทางขึ้นหรือเปล่าใช่ไหมใช่บอกเราขึ้นไปอีกอะ Time to go. ซับซ้อนยิ่งกว่าลีเย่อีก Treasure Street อุ๊ย Welcome. The Adventurers Guild told me to expect you two. It's nice to meet you, Asfand. We'd like to ask you about something. I see. So, Catherine's the one who sent you this way. Ha! It's true that the Eremites' network is vast, but even I can't help you meet the Denver ก็ Archon. ช่วยเราไม่ได้เหมือนกันนะฮะ Wait, seriously? That's it? Afraid so. The Eremites aren't terribly religious, so we don't know much about divinities. As far as we originally came from the desert, the gods there died off long ago. Since those days, we've used our... It isn't just us, though. เทพเจ้าของกลุ่มที่นับถือก็คือในกลุ่มทะเลทรายแสดงว่าเอเลไมส์ก็มาจาก Why's that? ทะเลทรายสินะ Just take the Academia, for example. They're the ones who truly rule Sumeru. Although they believe in gods, most of them only care for the late greater Lord Rugadavada. In their eyes, she was the one who founded Sumeru and gifted us with the Akasha. Lesser Lord Kusanali just happened to inherit her legacy. Because of the Academia's influence, most citizens are more familiar with Greater Lord Rugadavada. And not to mention that Lesser Lord Kusanali never makes an appearance. And the Academia never announces anything about her. สำหรับชาวซูเมรุแล้วเธอเป็นเพียงเทพเจ้าที่ดำรงอยู่เท่านั้น Really? Aw. After hearing all of
Lesser Lord Kusan. Ha! But who knows? We're all just guessing when it comes down to it. All right. Well, thanks for the info, Oscar. No problem. Always happy to help out the Adventurers Guild. หลังจากจับพวกประการเร็กซ่าก็ได้สาวๆคนในซูเมรุอีกหลายคน Seems Osfond was right about most people's attitudes here. Not only are they not interested in the Dendro Archon, they even say stuff like, if the Akasha doesn't think I should know, then I don't need to know about it. We've been asking for information non-stop ever since we got to Sumeru. But the harder we try, the more helpless everything seems. ทุกคนในเมืองก็คือถ้าเกิดว่าเราไปถามก็ Isn't there at least ทุกคนในเมือง one ก็จะ person in this ถาม entire อาคาซาย city who อา cares คาซาย about รอบ Lesser หนึ่ง Lord Kusanagi? ซึ่งสุดท้ายเราก็จะได้คำตอบเหมือนเดิม you two are interested in Lesser Lord Kusanali? Huh? Who are you? From the sound of it, you two are Outlanders who recently arrived here. You've been at— Oh, I'm sorry. I forgot to introduce myself. I'm Dunyarzad, one of Lesser Lord Dunyarzad. Kusanali's faithful followers. ชื่อ Whoa, ของคน really? เมืองนี้นี่ Then do จำยาก you อยู่ know นะ how we can meet with her? I'm afraid I can't help you with that. But your conversation earlier did happen to remind me of a legend about the Dendro Archon. Sure. It goes like this. Long, long ago, there was a man who heard a prophecy. It predicted that a great calamity was about to befall him. Panicked by what he heard, the man sought out the Dendro Archon in hopes that she would bless him with the wisdom to help him escape his predicament. The man journeyed across deserts and through rainforests and experienced tribulations of every kind. However, he still couldn't find any trace of the Dendro Archon. In despair, he thought, alas, the Archon has abandoned me. Okay, And then the calamity came. But to his own surprise, the man felt somehow emboldened by At that moment, a bird perched upon his shoulder. This bird was, in fact, an avatar of Archon Seeker. Do you now understand? She and her wisdom have long been found by you. Along your journey, we were in every flower and blade of grass, every ray of sparkling sun, and every breath of dancing wind. So long as you continue to think and ponder, we'll be wherever you go. yeah, thanks for the story. Paimon feels all warm and fuzzy inside after that. In a way, it seems like this story is also one of the Dendro Archon's avatars. Dunyarzad, since you worship Lesser Lord Kusanali, can you tell us anything else เขา about ตาม him? หาเราหรือเปล่านะ Of course. So did you— I'm terribly sorry, but it seems something's come up now. โอ้จริงด้วย Hey, wait! What the heck just happened? It looks like they're searching for someone. Dunyarzad was acting super nervous just now. This stinks! We finally managed to find a lead about Lesser Lord Kusanali. We can't let them... Let's see if we can get rid of them. Hey, have you two seen a brown-haired girl wearing a purple top and a long blue dress? We're looking for— Did she have bandages wrapped around her... Yes, that's her. Did you see which direction she went? Yeah, she went that way. Quick, after her! แล้วเราไปทางไหนแล้วล่ะ เอ๊ะยังไงนะทางนี้เหรอ อ๋อหลบนี่เอง There you are, Dunyarzad. We thought you might have been long gone by now. Oh, it's you two. Oh, you startled me there. You can relax now. We threw those people looking for you off the trail. Really? Thank you so much. Unfortunately, I believe there's still more of them out there looking for me. Uh-oh, looks like there are some coming this way. Huh? More of them? Then what do we...
No, wait, my body isn't in the best shape. Okay, sounds good. All right, let's move out. Time to go. ร้านเหล้าเข้าไปในร้านเหล้าชอบธีมเพลงของซูเมรุมากเลย We made it. Oh, they shouldn't be able to find us now. Wait, stand down, Dia. อ้าว My lady, who are these two? They're travelers that I met on the street just a moment ago. They happened to notice that you were all searching for me, so they helped me hide. I see. In that case, you two should scram. There's nothing here for you. Wait a sec. Who the heck are you? And why are you shooing us away? I'm Miss Dunyarzad's bodyguard, here to see that she returns home safe and sound. My lady, let's get going. You've been gone for so long that your parents are worrying themselves sick. And if I refuse to go with you? It'd be easier for the both of us if you cooperated. But if you insist on not going, then I'll have to carry you like a sack of potatoes. Hey, Dunyarzad already said she doesn't want to go back. Why are you still pushing her? Stay out of this. You don't understand the situation. Sorry, my lady. Even though I'm your bodyguard, your parents are my employers. I have to answer to them. How much? Wait, what? How much more do I have to pay you to become your employer? My lady, this isn't about Mora. I don't know what you think of us Eremites, but let me say this. I like Mora, but I'll never go against my principles. That's why I'm here looking for you. Sure, it's an order from my employer, but my conscience was also telling me it's the right thing to do. And knowing your health, carelessly running around like this is gonna hurt ya. For the sake of those who love you, don't be stubborn. No, you're wrong. I'm aware of my limits, and I know what I'm doing. Honestly, the only people being stubborn right now are my parents. And they know perfectly well that it makes no difference if I'm at home or not. They still won't accept reality. And every time I bring this up, they just change the subject. Dia, you've been living with us a long... Dia, I know it hasn't been easy for Mother and Father, and I'm grateful for everything they've done for me. But there's someone else in this world because she saved me. The love I have for her is the same I have for my parents. This is my life and my last chance. So I want to do something meaningful. My lady, are you sure what you're doing now is meaningful? Yes, I'm sure. Fine, I won't ask you to return, but let me make something very clear. Thank you, Dia. Sorry for being... Don't worry about it, Today's little excursion caused such a ruckus that every single bodyguard since this definitely won't be your last escapade, here's a little tip. You should at least make it look like your room and things are still in order when you leave. So, I'll let you hire me, my lady. This way, everyone wins. As for the pay... Okay, deal. Yay! Looks like they've reached an understanding. I'm fine, really. I just feel a little tired now that things have calmed down. My lady, stop trying to look tough. We're already in a tavern, so let's rest up and grab some grub. I'm sorry for worrying you two. If you don't mind, I'd like for you to join us. Sure, after you rest up, we want to hear more about Lesser Lord Kusanali. Just can't beat the atmosphere here. อ่ะ เดินแป๊บเดียว Ha! Well, if it isn't Dia. Haven't seen you in nearly half a year.
Word on the street is that you're a bodyguard for the Homayani family now. Don't you find that kind of work boring? Nah, you get used to it. How about a menu over here? You got it, huh? Isn't this little Miss Homayani herself? We don't get to serve personages like you very often. We'll be sure to prepare our very best. Thank you, sir, but there's no need. I don't have a lot of mora on me, and I really ought to save as much as I can. But please bring these two the best food you have. They're my new friends, so I want to be a good host for them. Yeah, we're already super grateful for everything you told us about Lesser Lord Kusanali. How about our coconut charcoal cakes? Coconut They're our charcoal signature cake. snack, จะเป็นยั and งไง they นะ run cheap. Look, other customers over there are eating some now. ไอ้ดำๆนั่นเหรอ They look kind of burnt and dry. Paimon will pass. ขนาดไพมอนยังเลิกกิน Hey, come on! Paimon has personal preferences too, you know. Dunyarzad, we asked a lot of people when we first arrived, and almost nobody was interested in Lesser Lord Kusanali. So, what made you want to follow her? Well, remember when you asked me if I knew how to meet the Dendro Archon? Even though I don't know how, I think I've actually seen her เค before. ยเจอกับเทพแบบศึกษามาก่อน Yes, it was when I was a child. At the time, my illness had kept me bedridden for the better part of a year. I was stuck inside and couldn't make any friends, and my parents did their best to find treatments for me. But even then, the Akasha didn't have any helpful information. My younger self no longer had any hopes or dreams. One flare-up was so bad that I was in a sten one night. I woke up alone in my room. I was terrified. At that moment, an ethereal voice spoke in my mind. Dunyarzad, don't be scared. You don't have to cry. โอ้มีซีนอย่างนี้ด้วย Don't be scared. You don't have to cry. Who are you? How do you know my name? How do I explain this? You might not be able to understand, but actually, I know everything about you. Really? Of course. I know that you're scared of thunder, that you hate taking medicine every morning, and that you love counting the petals on your mom's skirt. Wow, you really do know everything. Dunyarzad, is there anything you want? What? Not really. I can't go anywhere or do anything. Huh? But aren't you a child? All children have wishes. Tell me what you want, and maybe I can make it happen. But can you make my illness go away? Oh. I'm sorry. But I'm not powerful enough to do that right now. Then, can you be my friend? After that, the voice said, "Okay, I'll be your friend." ว้าว Although my body was suffering during those days, that voice encouraged me and told me many wondrous things. Beyond my window was the flourishing Sumeru city. Beyond the city was a lush rainforest. And beyond that was the wall of Samiel, deserts, and all of Teyvat. Once I finally made it through that bout of illness, I couldn't hear that voice anymore. I told my mother about it, but she said that I must have been dreaming. But I know that that voice wasn't a figment of my imagination. Before that, I had never heard of Teyvat. เธอคิดว่าเสียงที่ได้ยินในตอนนั้นคือท่านหญิงน้อยคาซุนาริคุซานาริ Yes, for sure. If it weren't for that voice, I would have never grown curious about the outside world, nor would I have learned how to read and enjoy so many books. That voice sparked a desire for wisdom. It had to have been the Dendro Archon.
I've been hoping for a chance to repay her kindness. In fact, I was running around today to help prepare the Sub-Zero's festival for her. What's the Sub-Zero's festival? Sub-Zero's It's Lesser Lord Festival. Kusanali's birthday, which was the day that she was found by the sages. It's actually an old holiday that originally celebrated Greater Lord Rukkhadevata's birthday. When she passed away, the holiday eventually became a celebration of the Lesser Lord's birthday. I heard everyone was overjoyed when they welcomed her back to Sumeru. In those days, the festival was a huge deal. But because of the academia's influence, people have gradually lost interest in the festival. The academia actively participates in Sumeru's many holidays dedicated to Greater Lord Rukkhadevata. But when it comes to the Sub-Zero's festival, forget any funding. They practically act like it doesn't exist. Maybe they see Lesser Lord Kusanali's birth as confirmation of Greater Lord Rukkhadevata's death, so they're reluctant to celebrate it. Aw, but that's awful. It is. It's absolutely terrible. Sure, the Greater Lord founded Sumeru, but hasn't Lesser Lord Kusanali been the one quietly protecting us for the past few hundred years? Just remember that we're still out in public. Don't get too carried away now. I know that people over by the Grand Bazaar still hold the Sub-Zero's festival to this day. But I hadn't met any of them before, so I was never able to contribute. But recently, I made a friend there who also follows Lesser Lord Kusanali. I gave her my savings because I want her to throw a wonderful festival this year. That's the least I could do for Lesser Lord Kusanali. Hold on, my lady. Does this friend happen to be Nilu, the one who sends flowers to the Nilu. estate? Yes, that's her. I saw her leaving the other day with a nervous look on her face. It seemed like she was hiding something in her arms. Did you give her something? Yes. Initially, I didn't have much more prepared, so I had Nilu sell one of my skirts. I've agreed with Nilu to meet up at the Grand Bazaar today and see how things are coming along. Dia, would you accompany me? Sure. Yeah. That's quite the trip, though. I'll carry you. No, that would be too much, even for you. You might as well just accept the lift. If I let you walk, who knows how long it'll take us. And if anything happens to you, then I'd really never hear the end of it from your father. พวกเราไปด้วยได้ไหม But of course. Nilu will be thrilled to hear there are more people interested in Lesser Lord Kusanali. โอเคฮะไปเราไปในบาซ่าแกรนบราสทุย แกรนบาซ่าแล้วทางออกเป็นทางไหนกันเนี่ยอ๋อทางนี้ ขนาดทางแค่นี้ผมยังหลงได้อะ โอเคครับ ไปที่แกรนบาซ่ากันโอ้ยผิดทางเดี๋ยวนะเมืองซูเมรุนี่มันแบบโอ้มีทางอะไรแบบนี้ด้วยว้าวว้าวอุ้ยเฮ้ยเจ๋ง Time to go. Nilu. Sorry I'm late, Nilu. Oh, Dunyarzad. It was taking you so long that I assumed you got trapped at home, but you made it in the end. Uh-oh. But if Dia's here, that means you got caught, right? You could say that, but everything worked out. She's on our side now. Not completely. Oh, and who are these two? Oh, meet the Traveler and Paimon, my two newest friends. They're visitors who just arrived at Sumeru City
and are looking for information on Lesser Lord Kusanali. So you're followers from another land? ถูกต้อง That's wonderful. You two absolutely mustn't miss the Sub-Zerus festival. By the way, Dunyarzad, we've already started decorating the Grand Bazaar. It looks spectacular, thanks to your generous contribution. You're very welcome. It's the only thing I could do. Probably? But don't sweat it. We've already finished renovating the stage. Come on. โอเคฮะไปสเตจอันนี้เหรอเดินอ้อมได้ไหมเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนนะเอ้ามันล้มนะจะจัดหน่อยไหม Wow! This place is amazing! Not bad. Last time I was here, the stairs were full of holes. The stairs were nothing. A little while ago, we discovered that the tree above the stage had a huge chunk of bark ready to fall off. Mr. Zubair was worried sick. We reported it to the academia many times, but they never sent anyone to deal with it. We didn't want anything bad happening, so we were going to cancel all the stage performances. ทำไมถึงไม่มีใครมาจัดการ Oh, probably because it was the theater asking. The academia looks down on performers like us. They probably think it would be best if the theater closed down completely. We can't let that happen, though. Not only would everyone involved in the theater go hungry, but then we wouldn't be able to hold the Sub-Zerus festival anymore. Thank the Dendra Archon for Dunyarzad. But the more she gave us, we hired someone to patch up the tree, and we also gave the stage a much-needed makeover. The stage is going to be even prettier when it's festival time. I can't wait for you to see it. And I can't wait to see you on the stage. You've been practicing so long already. It's almost time for your dream to become reality. It's our dream. I'll do my best for Our the two dream. of us. Nilu, what are you gonna be doing at the festival? She'll be dancing the dance of Sub-Zerus, the most important performance at the Sub-Zerus festival. Dunyarzad, have you told them the origin of this holiday? I only told them about the Greater Lord and Lesser Lord so far. Okay, then I'll tell you two about how this holiday came to be. According to legend, the Sub-Zerus festival was originally the Goddess of Flowers' birthday celebration for the Greater Lord. A long, long time ago, on one of Greater Lord Rukkhadevata's birthdays, her friends threw her a celebratory banquet. Some of the gods got drunk. One started playing music, and the Greater Lord started singing, so the Goddess of Flowers began to dance. As she danced upon the grass, countless beautiful padisaras began to bloom wherever she stepped. Those brilliant purple flowers became her dazzling stage. All the gods clamored, "Oh, if only time could stop at this very moment." Huh? Really? Oh, you probably mean because all the gods in this story are no longer... Although they aren't around anymore, they're preserved in our tradition of dance. This outfit I'm wearing is apparently based on how the Goddess of Flowers looked. Though we're just tiny people compared to the divine. Nilu, you of all people will definitely be able to convey our well wishes to the Dendro Archon. I also noticed that you went the extra mile and scattered Padisara. They symbolize the Goddess of... Yeah. The Greater Lord brought forth Padisaras in memory of the Goddess of... Thinking about the Goddess of Flowers, if my stage were anything like that... I'd be thrilled if I had just two real bodies. So, Traveler and Paimon? All of Lesser Lord Kusanali's followers will be there for... Ooh, Paimon thinks that's a great idea! Of course Paimon wants... So how about we all attend the Sub-Zerus festival together? Dunyarzad, let me... Everyone at the Grand... In that case, we'll take a look... Whoa, did you know that the... เขาว่าผมทองก็ทองจริงนะ Huh. I don't know much. Oh, and the perfumes. I mean,
มีแบบว่า Things are อะไร really นะ shaping up, and there's บ a อกว่า buzz อุ้ย around น้ำ the หอมนั้น festival ก็ดู this ดี year. นะแต่ We're expecting people ต้อง from วางมาด all แต่ว่า over, แบบ but don't be เป็น fooled into thinking เป็น that คน Sumeru City has the เอ่อ best of everything. ยัง Some ไงนะ festival มัน snacks are only offered แบบเป็น here ผู้หญิง and แกร่ง when it อะไรอย่าง comes เงี้ย to ก็แบบว่าพวกน้ำหอมเนี่ยไม่สนใจหรอกอะไรอย่างเงี้ยแค่แบบฟังคนอื่นเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีท็อตตี้ครับมาทันไหมมาทันไหมมาจะบอกว่ามาทันไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เพราะว่าเดี๋ยวกะว่าจะลงไลฟ์ตอนประมาณ4 ทุ่มครึ่งเพราะว่าเรามาเพราะดูแล้วซูเมรุน่าจะอีกนานเลยน่าจะหลายเอพิโซดเหมือนกันก็แบบว่าค่อยๆเล่นกันไปข้างบน Nilu, your outfit looks amazing. Wow. Uh-huh. Of course. Hey, is that who Paimon thinks it is? It looks like Catherine. แคทเธอรีนออกมาจากเคาน์เตอร์ได้ด้วยเหรอเฮ้ Come to think of it, Paimon's only ever seen her behind the counter at the Adventurers Guild. This is the first time we've ever seen her taking a ใช่ break. นี่ครั้งแรกที่เราเห็นแคทเธอรีนออกมานะครับ Oh, hey! It's the Traveler and Paimon. What's shaken? Whoa, break time Catherine sure sounds a lot less formal than usual. Paimon was still waiting for her to say Ad Astra Abysosk. and Asa Applesauce Sure. Standing behind the counter at the Adventurers Guild doesn't require any complicated functions. But saying and doing the same old things over and over again can get pretty monotonous. Like watching the same, but take you two for example. You travel across Tevat to enrich your lives and gain new experiences. Well, we enjoy traveling across Tevat and all that, but we're mainly looking for clues about his sister. Yes, you should keep searching. Sometimes the answers we're looking for. Huh. Haven't we heard someone say something pretty similar recently? No, not particularly. I guess you could say that I'm loving the recent atmosphere. Oh. Alright, we'll see you next time at the Adventurers Guild. Oh, I'm sure you two will get along well. โอเค there's something... Hey, traveler. Oh, hey, Dia. I've got something to tell ya. My lady knows you're looking for ways to meet Lesser Lord Kusanali. Are you serious? It might not necessarily pan out, so don't get your hopes up too much. My lady is feeling a little worn out at the moment. Nilu's found... Sounds like a plan. โอเค Let's head over to the Citadel of Rexar and wait for Dia. What's so great about Snake Lion toys? สวัสดีคุณพานุวัฒน์ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้เป็นไงกันบ้าง วันนี้วันเสาร์ Sorry, I'm late. กินน้ำก่อน It took some convincing for the master and mistress to believe that Miss Dunyarzad was only sitting in the port for a while because she was in a bad mood. Anyway, I guess I should be thanking you. I haven't seen Miss Dunyarzad that happy in a long time. You sure sound a whole lot nicer than when we first met, Dia. It's called being a professional. I'm a bodyguard, and I work for whoever's paying. Look, Dia's Listen, I don't expect to be working for Miss Dunyarzad very long, but I hope to finish things on a positive note if possible. Let's cut the chit-chat and head into the Citadel. We'll see if the person I know has a way for you two to meet with the Lesser Lord. Oh, hey, Chief. Ha, Dia! What are you doing here? And well, I take it you all...
We met this morning after the Adventurers Guild pointed us to Osfon for more. No kidding. Huh. So, where's Ruksha? I thought I'd help these two out by Ruksha's gone over to the Academia. The Grand Sage recently ordered. Appreciate it, Chief. That? Just recently, the Academia lost something. มีของบาง And อย่าง there's a หายไป chance จาก the สถา item บั is น connected with the Dendro Archon. This case might just somehow help you in meeting her. I suppose that's one way to look at it. Let me fill you in. The Academia recently sent a convoy to pick up an important package from Aru village. The Grand Sage took the whole matter very seriously. Not only did he dispatch the Matra, but also enlisted our help in the search for leads. All we know so far is that whatever was stolen is currently in Port Ormos. Ormos You two have heard of Port Ormos, haven't you? It's the largest commercial port in all of Sumeru. You can เดิน travel ทาง there เลียบ by แม่ leaving น้ำทางใต้ Sumeru City and heading south จะไปถึ along ง the ท่าเรือ river. ได้เป็นท่าเรือพา The ณิชย์ Academia's grip isn't long enough to reach all the way to Port Ormos, so the city's a little more laid back, meaning the population's also a mixed bag. Apparently, what was lost has a great deal to do with the Akasha, knowledge, and even the gods. If you're interested, maybe you could head to Port Ormos and ask around yourselves. If you want my advice, try introducing yourselves as students of the Academia once. Are you serious, Chief? All the Academia students are in If you're... Count me out. I've got plenty of... And take it from me. If you ก็คือ two เดี๋ยวเราจะ really ปลอม do เป็นนัก decide เรียน to ของ visit ทาง Port สถาบัน Ormos, ซูเมรุ you กันนะ best watch. There are even some extremists who go around shouting slogans like, "Retake Sumeru for the Scarlet King." Word is that more and more are joining their movement. They're becoming a real headache for Chief and the others. แม้กระทั่งมีกองกำลังสุดโต่งบางคนที่ถือคติตะโกนสโลแกนไปว่าเอาซูเมรุคืนมาให้กับ Scarlet King อยู่ด้วยYou bet they are. The Scarlet King's been dead for... Not everyone's like you, Chief. Even the desert natives who abandoned their homes in the wilderness still wish to have a god of their own. เทพแห่งทะเลทราย all the information we have for you. เทพแห่งทะเลทรายชื่อ Scarlet King นั่นเหรอ Since we've gathered all we could for the moment in Sumeru City, let's head to... Miss Dunyarzad is looking forward to seeing you both at the Sub-Zeru's Fest. Good. Then we'll see you... โอเคครับถือป้ายเดินรอบเมืองได้หรือเปล่าผมไม่ต้องถึงขนาดนั้นมั้ง โอเค1,500 เมตรออกไปจากพื้นที่ที่เราอยู่นะครับพื้นที่เราเปิดแมปไปแล้วถ้าอย่างนั้นวันนี้ผมคิดว่าน่าจะเดี๋ยวเราไปเปิดเสาในซูเมรุซิตี้ให้ครบแล้วเราก็ลงไลฟ์กันดีกว่านะครับเดี๋ยวเปิดเสาในซูเมรุซิตี้ให้ครบแล้วก็ไปเปิดแมปในส่วนของแมปทางใต้ของซูเมรุนะครับแต่ตอนนี้คือหลงทางไอ้นี่ไปเปิดเสายังไงนะได้ทางนี้หรือเปล่าใช่ไหมวะคือเรามาร์กอีกจุดหนึ่งไว้แต่เราเดินมาอีกจุดหนึ่งสุดยอดเลยอันนี้เป็นนอกเมืองนะซูเมรุนี่เสาในเมืองเยอะมากเลยมอนสเตตมีแค่2หลีเย่มี2อินาซึมะมี2แต่ซูเมรุนี่แบบว้าว1 2 3 4เยอะมากแล้วจะขึ้นข้างบนยังไงแมปซูเมรุมันแบบเมืองซูเมรุมันมีหลายชั้นนะแบบหลายเลเยอร์มากทำให้แบบว่าเราดูแผนที่ไปแล้วก็รู้เรื่องนะฮะแล้วคือแบบว่าสถานที่ที่ไปเนี่ยมันไกลมากไกลจนกระทั่งเราอยู่ไหนวะเนี่ยไกลจนกระทั่งแบบว่าไอตัวแบบอะไรนะผาดมันไม่ทำงานให้ ซึ่งก็น่าจะปกติหรือเปล่านะ ใครมันจะวิ่งไปตามผาดถ้าไกลขนาดนี้
อมันอยู่ไหนอ่ะใช่เหรอเราต้องขึ้นมาข้างบนเหรอไม่เป็นไรฮะเราขึ้นไปก่อนแล้วกันแต่จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องขึ้นทางนี้หรอกแต่ว่าเราแบบว่ามาเปิดคอนเทนต์มาเปิดแมป ก็เลยกลายเป็นการขึ้นทางนี้แทนอ๋อเดี๋ยวนะตรงนี้มันคือโดมที่แบบว่าเทพไม้อยู่ใช่ไหมอุ้ยอ่ะพระจะตายแล้วเลือดหายไอ้นั่นคือประตูอะไรแล้วเวพอยต์เราอยู่ไหนอ่ะแล้วนั่นคืออะไรอ่ะเฮ้ยหาเวพอยต์ก่อนฮะตอนนี้อยู่ไหนวะเนี่ยโหหลายชั้นมากขอร้องเลยเห็นแล้วถูกไหมเนี่ยนี่อะไรอ่ะถูกไหมขึ้นไปอีกเหรอโอ้ my god ไอโซนนี้น่าจะเป็นโซนสถาบันซูเมรุใช่ไหมเจอเบย์พอยต์แล้วครับเราน่าสนใจจังขึ้นข้างบนได้ไหม ผมนึกว่าแบบเราเดินผ่านแล้วอยากจะบอกว่าเฮ้ยหยุดก่อนอะไรอย่างเงี้ยว่ามีอะไรอ่ะเข้าไปได้ไหมเอ่ยไม่ได้นะฮะมีเอาไว้ประดับเฉยหรือมันอยู่ด้านล่าง Sanctuary of Suratana น่าจะเป็นอุ้ยกระตุกมันดูเหมือนใหญ่นะแต่มันเล็กจังโอ้โหอย่าซนอยู่ล่วงตัวไหนวะTime to go. โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเปิดแมปของฝั่งนี้ให้ครบให้ก่อนดีกว่ารับพูดอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราไปเปิดแมปตรงนี้ให้เราเห็นแบบว่าภาพรวมแมปกันก่อนทุกคนโอเคเมื่อกี้เกนชินค้างจะมาค้างหลายๆไม่ได้หรือเปล่าคือเราอะคือผมอะทำเควสไอ้ท่าเรือเนี่ยค้างไว้อยู่นี่คืออะไรอีกอะมีเควสเพิ่มมาอีกแล้วนะเควสโลกถ้าเรานั่งเรือไปดีกว่าเนาะเดี๋ยวมันก็เป็นท่าเรือแล้วเฮ้ยตกปลาด้วยเหรอไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวนั่งเรือไปดีกว่าครับลงงั้นเรือไปเขาไหนน่าจะให้ขึ้นเรือไปแหละขึ้นเรือไปน่าจะเร็วกว่าเดินปกติเราขับเรือแต่แบบว่าในทะเลอะไรอย่างเงี้ยถ้าตอนนี้เราแบบลองมาขับในแม่น้ำดูบ้างนะไหนมันก็นี่แล้วนะมาแล้วชนเลยนะนี่นี่โอ้ชนแล้วกลายเป็นน่องเลยนะล่องแก่งก็มาใช่ฮะล่องแก่งกันไม่เชิงล่องแก่งไงถ้าล่องแก่งมันต้องแบบว่าน้ำต้องเชี่ยวหรือเปล่าอันนี้แค่แบบว่าแค่แม่น้ำเฉยอุ้ยไม่เราไม่คุยด้วยไปอุ้ยชนว้าวรีบละเฮ้ยเจ๋งดีนะเอาจริงแล้วน่ะว้ายชนตะลิง ขับเรือไงเนี่ยมีใบขับขี่ไหมเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนี่ถือว่าเอ๊ะมันมีท่าเรือไปเปิดท่าเรือก่อนเอานี่คือแสดงว่าเราไม่ต้องย้อนกลับไปข้างหลังสิเราแค่แบบว่าเดินตรงมาเลยเราก็จะเจอท่าเรือแล้วก็เง้นเรือมาเลยเอาละโคตรเสียเวลาบ้าบอขึ้นไปเดี๋ยวเราค่อยมาจัดการพวกมอนสเตอร์อะไรนั้นตอนนี้เราเปิดแมปนี้ก่อนดีกว่านี่คือโอ้โหเดี๋ยวนะทำไมเพลงเปลี่ยนเมื่อกี้เพลงออกจะสดใสพอเราข้ามมาตรงนี้ปุ๊บเพลงเปลี่ยนว้าวอันนี้อะไรอ๋อดอกบัวไม่ต้องเก็บก่อนเลยเอ๊ะเราเลยแผนที่ใหญ่มานะฮะเราเลยศาลเจ้าอะไรนะรูปปั้น ศาลเจ้าเห็นยังแกปเป็นฮุกนะครับแกปเป็นฮุกปึ๊บคือแบบว่าพอหลังจากที่กลับมาเล่นเกนชินแล้วคิดถึงสิ่งที่เรียกว่า grappling hook มากเลยอะ มันโคตรสะดวกสบายเกิดมาเกนชินก็คือแบบคุณต้องแบบว่าถ้าอยากจะไปใช่ไหมคุณต้องปีนอะไรเงี้ยนี่ไงเสาเทพต้องเดินขึ้นไปนะนึกว่าจะมีฮุกให้เราแบบว่าพุ่งขึ้นไปการซื้อขายไม่ไปทำเควสด่วนไม่เรามาเปิดเสาเฉยปิงอ๋ออันนี้คืออะไรนะรูนการ์ดที่เราเห็นในคัตซีนไม่ใช่คัตซีนในเทรลเลอร์ว้าวเฮ้ยเมื่อกี้เดินขึ้นมานี่ไม่สังเกตเลยนะเมื่อกี้เดินมาทางนี้ใช่ไหมแล้วก็แบบว่าเราไม่สังเกตข้างหลังเลยอะตัวใหญ่มากเราสามารถจะไปได้ไหมเนี่ยเราไปได้ใช่ไหมเราไปดูสิโอ้ผ่านไวอะไรเมื่อกี้เหมือนจอมันมืดไปนิดนึงใช่ไหมครับเราไปบนหัวลิงกัดเดี๋ยวเรายังเดี๋ยวเรายังไม่เก็บโอ้โหเรามีคาสึฮะใช่เราเป็นคาสึฮะเดี๋ยวยังไม่เก็บไอพวกแบบว่าเดนโดคูลัสนะครับเดี๋ยวค่อยมาตามเก็บทีหลังเพราะว่าถ้าเกิดเก็บตอนนี้เนี่ยผมจะลืมว่าผมเก็บตรงไหนไปแล้วบ้าง เดี๋ยวผมจะมาร์กในแผนที่นั่นแหละโอ้ยขึ้นไปเอ้ยไหลโอ้ my god อ๋อแบบแล้วลาก่อนโลกโอ้ยยังโชคดีที่เราแค่นี้เราขึ้นไปบนหัวไม่ได้หรอบินลงไปเลยกันรู้สึกว่าจะพังมานานแล้วโอ้ไม่เก็บตอนนี้รับทะเลเท่าไหร่แล้วครับโอ้นั่นอะไรอ่ะทดสอบได้มาแค่เงินโอ้เงิน10,000ได้อยู่นะ
น่าจะไม่มีอะไรมั้งเนี่ยแต่ว่าแบบมันใหญ่มากเลยนะว้าวความรู้สึกเมื่อคุณไม่มีตัวสร้างลม เหมือนมันถูกล่ามโซ่ไว้แบบเหมือนมันถูกล่ามโซ่ไว้เลยนะโอ้ตรงนั้นมีอะไรอ่ะสวัสดีคุณมิวทีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับล่วงwhat อ้าวนี่อะไรอ่ะเฮ้ยเราต้องลงไปหรือเปล่าอะไรเอ่ยน่าชงนเลยดูสิว้าวนี่คืออะไรอ่ะ Castle Leaf of Cultivation ในซูเมรุบางครั้งคุณจะพบกับ Castle Leaf of Cultivation สำหรับเราจะสัมผัสธาตุไม้ใช้ประโยชน์และสนองมันในการผจญภัยอันนี้เขตแดนมรณะอันนี้เขตแดนนี้ก็เราทำแล้วอันนี้ถูกต้องโอเคอันนี้เรารู้ละอันนี้เป็นศัตรูใหม่นะครับอันนี้ก็ศัตรูใหม่อันนี้ศัตรูใหม่ฟังกัสมอนสเตอร์ที่มีวิวัฒนาการจากสปอร์และมีสติปัญญาอยู่ในระดับพื้นฐานหลังจากได้รับการโจมตีด้วยธาตุไฟฟ้าหรือธาตุไฟเป็นครั้งแรกจะเข้าสู่สถานะตื่นตัวหรือไม่เกรียมโดยขึ้นกับประเภทธาตุที่ใช้ในการโจมตีซึ่งเมื่อเอาชนะฟังกัสได้จะเปลี่ยนสถานะแล้วบางครั้งจะได้รับรางวัลที่ตอบแทนแตกต่างกันไปไฟฟ้ากับไฟใช่ไหมผมรู้สึกว่าในซูเมรุเนี่ยมันจะมี4ธาตุที่มันจะเด่นก็คือธาตุไม้อยู่แล้วธาตุไม้ธาตุไฟธาตุน้ำแล้วก็ไฟฟ้าส่วนอีกธาตุที่เหลือคือแหมมันไม่หยิบมาแล้วมันไม่ค่อยแบบว่าเอฟเฟกตีฟแบบว่าแมปมันอวยให้3ธาตุนี้เป็นหลักมากกว่าถ้างั้นเราตั้งทีมธาตุเลยแล้วกัน อันนี้เป็นทีมหลักที่ผมใช้ใช่ไหมไม่ใช่ทีมสำรองสิเรียกว่าทีมหลักสิทีมหลักไหมไม่ใช่ทีมนี้คือทีมหลักมากกว่าเมนทีมเมนอันนี้เมนเหมือนกันแต่เป็นเมน2 แล้วก็ซูเมรุเมื่อกี้ผมบอกเมื่อกี้ซูเมรุผมบอกว่าโอเคเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะธาตุพืชธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟฟ้าธาตุพืชธาตุไฟแต่ว่าธาตุน้ำธาตุไฟไฟฟ้าเอาเรเซอร์หรือว่าเอาใครดี2คนนี้ครับเอานี่แล้วกันเลเซอร์มันต้องแบบว่าหยิบมาตีนะแล้วก็ธาตุพืชใช่นึกอยู่ เดี๋ยวทาวเวลเลอร์เดี๋ยวผมอาร์ติแฟกต์ยังไม่สมบูรณ์อาจยังไม่ได้อัพด้วยเดี๋ยวค่อยมาจัดการแต่ว่าคิดว่าถ้าเกิดว่าใช้อาร์ติแฟกต์แบบใช้ทาวเวลเลอร์ในนี้น่าจะเวิร์กนะครับเดี๋ยวนะไหนๆก็ไหนแล้วผมขอดูสิผมจำไม่ได้ว่ามันมาแล้วโดนเข้าสายฟ้าพลังโจมตีแต่ว่าทาวเวลเลอร์เน้นไปที่นั้นมีให้ใช้ก็ใช้ไปก่อนละกันเนาะเพื่อที่ว่าอาร์ติแฟกต์มันจะได้ครบ4หลังจากสกิลธาตุหรือธาตุไม้ตายถูกศัตรูความต้านทานธาตุไม้ของเป้าหมายจะถูกโจมตีจะลดลงไปไม่เป็นไรเสียไปอันนี้น่าเป็นธาตุหลักที่เราใช้ทีมนี้เราใช้ทีมไปเลยก่อนคาซึฮะไม่อยู่ทีมนี้ไม่เป็นไรสักวันเถอะแง่คิดถึงจังเลยไม่ได้เจอสนานในการพักสบายไหมกินข้าวยังอาบน้ำยังไม่ได้เจอนานเหมือนกันเลยครับจริงๆวันพุธผมก็มาไลฟ์นะแต่ว่าอยู่ไม่นานคุณวิธีไม่ได้แวะคุณวิธีมาไหมนะผมจำไม่ได้ ผมจำสั้นมากเลยสบายดีไหมสบายดีครับกินข้าวแล้วด้วยแต่ว่าผมมาเมทาถินสิไม่ใช่เรื่องของเกมธาตุหินอาจจะได้ใช้ในแมปอื่นๆก็ได้นะครับ
แบบนี้มันอวยแบบธาตุแบบถ้าเกิดว่าต้องการใช้แบบผสมธาตุนะเมื่อกี้ยังไม่ได้อ่านอันนี้มันทำอะไรได้ไหนเสาหินประหลาดนี้ดูเหมือนจะเป็นกุญแจสำคัญในการปิดผนึกกลไกโบราณบางส่วน หลังจากใช้ธาตุไฟเพิ่มมาจากพลังงานที่อยู่ตัวแล้วสามารถทำลายผนึกนั้นได้แม้ว่ามันจะอ๋อนี่แน่ Off we go. Let's light it up. ไม่ใช่มั้งแล้วอันนั้นอ๋อโอเคเรียบร้อยแล้วครับไหนดูสิงามาเลยนี่อุ้ย Brace yourself. This is gonna hurt. No rest for the wicked. Propagate. จริงๆมันมีตารางธาตุอยู่นะว่าแบบว่าโดนอะไรผมไปเปิดตารางธาตุแป๊บนึงตารางธาตุที่หมายถึงว่าตารางที่แบบว่าจะรวมว่าแบบว่าธาตุไม้โดนธาตุอะไรแล้วเป็นอะไรต่ออะไรเงี้ยที่จะผมเปิดหาก่อนผมเก็บไว้ไหนวะจัดทีมมาแล้วก็ลืมวิธีการแบบว่าลืมวิธีการผสมธาตุ วิธีการผสมธาตุในซูเมรุเก็บไว้ไหนวะโอ้ยกระตุกโอเคธาตุไม้ธาตุไม้สายฟ้าแล้วก็อัดสายฟ้าหรือธาตุไม้เพิ่มได้ถ้างั้นเราเป็นธาตุไม้ธาตุน้ำแล้วก็ธาตุไฟไม้น้ำไฟโอเคไม้น้ำไฟตอนนี้ธาตุไฟอยู่ไม้ไฟโอเคไม้น้ำแล้วก็ไฟอะไรวะเนี่ยเรียงไงวะช่วยอย่าหาครับแล้วทีนี้ไปเถอะจริงแล้วโอ้ One shall descend once again. เฮ้ยเอ้าเปลี่ยนผิดตัวไอ้บ้าโอ้โหNot bad at all. ไม่เป็นไรไปฟื้นคืนชีพหน่อยว่าแต่เราจอดเรือไว้ไหนนะโอเคเรือเราจอดไว้ตรงนี้โอเคเราลงไปเลยทะเลถลายเลยต้องรีบก่อนที่จะไหนวะตรงทางนี้ใช่ไหมI could get used to this. อุ้ยตรงนั้นน่าลองอ่ะขอไปลองก่อนได้ไหมไหนมันเป็นธาตุไม้แล้ว อยากลองลงน้ำนั่นไงว่าแล้วไม้ใช่ไหมธาตุไม้แล้วก็น้ำไฟแล้วก็ไฟฟ้าแล้วก็ไปทางไหนวะนั่นอ่ะ
วายตรงนี้คาดหมายแล้วไงต่อมีรูนกัดตรงนี้หรองั้นจะไม่ต่อเราช่างมันแล้วกันอุ้ยอ๋อตกใจทำไมอ่ะ ตัวอะไรอ่ะไปดูอ๋อ Off we go. Let's light it up. เฮ้ยหูรูนกัดเวอร์ชันใหม่นะฮะแอะไม่โดนใจเย็น Let's light it up. โอเคมันไม่ไหม้อ่ะมันโอเคมัน Off we go. Teamwork is dreamwork. Propagate. อ๋อนี่คือที่คุณโปโปะมาเจอสิเนี่ยเอาแล้วผมติดไฟ ผมติดจาก TOF มาว่าแบบมันสามารถที่จะโจมตีแบบกระโดดตีอะไรอย่างนี้ได้What the hell Spring forth. I summon. โอ้ Midnight Phantasmagoria. Scatter. โอ้ยชายอย่ายิงธนูเลยไม้น้ำ Oz, reveal thyself. เอ้ยอย่างนี้นี่เองแต่ว่าแบบแต่การที่คุณมาใช้แบบว่าแสดงว่าเราต้องเอาธาตุ Destiny น้ has brought ำ me เราต้องเอาธาตุ hither. เราต้องเอาธาตุพืชเป็นธาตุหลักอะสิ ถ้าเกิดว่าเราจะเล่นคอมโบแบบนี้จริงๆใช่ไหมหรือธนาริต้องกดแล้วเปล่าอย่างเงี้ย ก่อนอื่นไปเราไปเปิดเวทท่าเรือก่อนเดี๋ยวมันจะไม่จบนะฮะมันเกินเวลาที่เราสัญญาไว้ว่าเราจะพักเราจะปิดไลฟ์กันด้วย จะปิดไลฟ์ตอน22:30แต่ตอนนี้เลยมาแล้วฮะเดี๋ยวไปถึงท่าเรือแล้วเดี๋ยวเราลงไลฟ์กันถอยจอดเรือตรงนี้ได้ไหมจอดได้ใช่ไหมโอเคไปครับ Off we go. แล้วอ๋ออยู่ข้างในอีกทีโอเคโอเคเราจะยืนตรงนี้เราจะไปเปิดเสาตรงนู้นก่อน เราไปเปิดเสาตรงนู้นก่อนนะตอนแรกว่าจะแบบว่าหยุดแล้วก็ปิดไลฟ์ตรงนั้นแต่ว่าเพราะว่าผมกลัวว่าเดินเข้ามาใกล้แล้วมันจะเข้าคัดซีนเกมนะเกนชินมันชอบเป็นอย่างนี้เยอะโอเคเปิดเสาแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ท่าเรือออมอสเรียบร้อยเย่คิดว่าน่าจะยังไม่จบง่ายๆนะครับสำหรับซูเมรุเนื้อเรื่องซูเมรุโอ้โหไม่ได้รับโอ้โห มันเกิดดิ่งกว้าง
ใช่ครับคิดว่าน่าจะไม่จบไว้ง่ายสำหรับอ๋อเราสามารถที่จะเล่น น่าสนใจ เดี๋ยวเราค่อยมาจัดการแล้วกันตรงนี้เอาเนื้อเรื่องหลักให้เสร็จก่อนโอเคอ่าลืมจะพูดเลยนะ ถ้างั้นวันนี้น่าจะอีกยาวครับสำหรับซูเมรุเนี่ยฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลงไลฟ์กันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันวันอื่นนะครับถ้างั้นวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่แวะเวียนเข้ามาหาด้วยนะครับเนาะ Let's go find some treasure. เดี๋ยววันนี้เราลงไลฟ์กันเลยแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีวันน่าจะเป็นวันพุธน่าจะวันพุธนะครับวันจันทร์ผมว่ามาไลฟ์วันจันทร์น่าจะไม่ไหวอะ น่าจะนั่นแหละ อาจจะเป็นเราจะผมว่าโอเคผมจะเปลี่ยนไลฟ์เป็นทุกๆวันพุธกับวันเสาร์แทนนะครับตอน20:30ทั้ง2วันเลยเรามาเจอกันวันพุธกับวันเสาร์20:30นะครับอาจจะทิ้งช่วงนานหน่อยแต่ก็นั่นแหละ ให้ได้คิดถึงกันไง โอเคงั้นไปลงไลฟ์กันดีกว่าขอบทุกคนที่แวะเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ทุกคนที่จุ่มด้วยเนาะโอเคไว้เจอกันวันพุธนะครับกับเกมอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคสวัสดีครับวันนี้ก็สวัสดีราตรีสวัสดิ์นะครับเย่อย่าลืมดื่มน้ำด้วยนะฮะ